Стоп коронавирус сайт кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн пандеми пуҫланнӑранпа республикӑра ковидпа чирлӗ 15 пин те 200 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 13 пин те 500 алӑшне сыватнӑ тата тепӗр пин те 200 вӑтӑрӗшӗн сывлӑхне медиксем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Официаллӑ пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, вируса пула 423 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чӑваш Енре ковид ертнисене 16 медицина учрежденийӗнче сиплеҫҫӗ. Вӗсенче пӗтӗмӗшле 3 пин те 300-е яхӑн вырӑн хатӗрленӗ. Патӑрьелӗнчи тӗп больницӑра иртнӗ уйӑхранпа ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Кунта ача ҫуратмалли тата инфекци уйрӑмӗсенче коронавируспа чирлисене йышӑнаҫҫӗ. Ну, паян 80 вырӑнлӑ уйрӑмра 89 сипленекен. Вӗсенчен 26-шӗ пирӗн хамӑр Патӑрьел районӗнчен. Ыттисем кӳршӗ районсенчен. Кунта ӗнтӗ Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Комсомольски районӗ, Йӗпреҫ районӗнчен те, Тӑвай районӗнчен те. Ҫавӑнпа та ку пирӗн ҫак районсен хушшинчи уйрӑм пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Куна мӗншӗн тесен пирӗн кунта пӗтӗм условисем туса май пама май килчӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫак уйрӑма эпир инфекци уйрӑмӗнче тата ача ҫуралакансен уйрӑмӗнче уҫрӑмӑр. Тата пирӗн ӗнтӗ компьютерлӑ томограф аппарачӗ пурри врачсен ӗҫне ҫӑмӑллатать, пулӑшать. ИВЛ та ҫителӗклӗ пире республикӑри сыхлас ӗҫ министрӗ уйӑрса пачӗ. Ытти, значит, аппаратсем те ҫителӗклӗ илсе килтӗмӗр. Пирӗн ӗнтӗ районсен хушшинчи медицина центрӗ пулнӑ май медицина ӗҫченӗсем те нумайрах и квалификациллӗрех тесшӗн. Ҫапах та чӑнах та эпир ытти пулӑшӑва ӗнтӗ хирургипе, травматологипе, гинекологипе, ачасене чӗртессипе, терапи, неврологи уйрӑмӗсене пӗрне те хупман. Вӗсем ҫав пекех планово ӗҫлеҫҫӗ. Ну, ача ҫуратассен пирки каласан ӗнтӗ, вӑл уйрӑмра уйӑха 30 хӗрарӑм ҫӑмӑлланатчӗҫ. Хӑҫан нумайрах, хӑҫан сахалрах. Ҫавӑнпа та кӑна ӗнтӗ эпир вӗсене маршрутизаци енӗпе Канашри центра унти ача ҫуратмалли уйрӑма тата республикӑри перинатальный центра ӑсатрӑмӑр. Обследованине те пирӗн эпир вӗсене обследовани женский консультацинче хамӑр патӑртах ӗҫлет вӑл. Унта и специалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Штат расписанийӗпе паян хӗрлӗ зонӑра 102 специалист шутланать. 102 специалист. Вӗсем ӗнтӗ паян унта терапевтсем те, акушер-гинекологсем те, инфекционистсем те. Вӗсем ҫак паянхи йывӑр вӑхӑтра ҫӗнӗрен вӗренсе коронавирус чирӗпе мӗнле сиплемеллине вӑл яланах кашни кун вӗренмелли чир. Ҫӗнӗлӗхсем яланах тухса пыраҫҫӗ. Уже тӑххӑрмӗш верси тухнӑ. Ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир. Эпир кӳршӗ районти специалистсене те кунта пулӑшу ыйтса вӗсем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Комсомольски районӗнчен. Унта реаниматологсем, унтан анестезисткӑсем. Ҫавӑнпа та кунта чӑнах та медицина ӗҫченӗсем паян питӗ пысӑк хастарлӑх, вот героизм тесен те йӑнӑш пулмасть, кӑтартса хӑйсен пӗтӗм вӑйне-халне шеллемесӗр ҫак йывӑр чирлӗ ҫынсене пулӑшу параҫҫӗ, вӗсене вилӗмрен ҫӑлаҫҫӗ.